Nii, tere siis ka minu poolt. Mina olen siis Petri Hütt ja esindan täna siis Paldiski ühisgümnaasiumit. Tegelikult minu jaoks 3D printimine sai üldse alguse Saue gümnaasiumist, kuhu ma siis printeri tellisin ja seda arengut seal nägin, aga täna siis jah, Paldiski ühisgümnaasium. Et ütlen ka ära, et meie koolimajas on tegelikult 2 kooli, et on ka põhikool ja siis ka ühisgümnaasium, nii et ma võtan seda kui tervikut, et ma ei hakka neid lahterdama. Meil on hästi väike kool kõigepealt siis sissejuhatuseks, et umbes 200 õpilast ja selline rahulik, ütleme, õhkond. Ja Paldiskis üldse ka tegelikult meil väga palju huviringe ja sellist tegevust ei ole, et paljud õpilased käivad siis peale kooli Keilas või Tallinnas. Et see 3D printer oli nagu väga hea nii-öelda kingitus siis selle Eesti 2.0 projekti raames. Et alustangi siis kõigepealt üldse, et kuhu me selle printeri paigutasime. Tead, ma räägin selle kiirelt üle, et mis teemad veel meil siin täna on, et räägime siis ka sellisest murest, mis mul kohe esimesel päeval tekkis, kui ma seda hakkasin süsteemi üles seadma, et ei saanud printida. Kuidas ma siis seda tutvustasin õpetajatele õpilastele, ehk siis infominutid, ja siis ütleme lõpupoole siis räägime nendest rõõmudest ja probleemidest, kuhu siis täna tahaks nagu edasi jõuda. Et kõigepealt siis printer koolis. Ja ütleks siis nii palju, et meil sellist tehnoloogia klassi kui sellist ei ole. Et ei ole ka tööõpetuse klassi ja tööõpetuse õpetaja on siis siiamaani käinud Mektoris kõike seda, ütleme, printimise poolt seal siis õpilastega tegemas. Et noh, tänaseks päevaks ei pea enam siis koolist välja poole minema. Ja panime siis printeri arvuti klassi, et tuleb olla leidlik. Et nagu näha, siis filamendid ripuvad meil statiivi küljes, välgustatiiv. Et muidugi oleme näinud ka hästi palju teisi variante, aga noh, see on praegu täiesti toimiv variant. Ja see lärm, ütleme, mida see printer tekitab, et see on suhteliselt minimaalne, et arvuti tundi, kui sellist ei sega. Siis esimene kord, kui ma siis tarkvar ilusti peale panin, et oligi just kooliaasta algumas Windows 10 oli ka välja tulnud. Kõikidele arvutidele sai siis MakerBot desktop tarkvara peale pandud ja ei saanud printida. Tuli kiri, et printimisaeg on 0 tundi, 0 minutit. Printer soojenes üles, tegi selle kontrolljoone, mis ta sinna teeb, ja siis tuli hop 100% ja asi valmis. Täiesti müstika ja ei saanudki aru, et milles siis asi on, et kas siis äkki see Windows 10, mis nii uus on, et kas selles on asi. Ja läkski umbes nädal aega. Enne kui ma sain siis aru, et asi on siis selles, et see programm nõuab printimiseks siis administraatori õigusi. Et programm läheb tööle, ta ei ütle mitte midagi, et midagi valesti oleks, lihtsalt annabki ajaks 0 tundi, 0 minutit, isegi kui ma selle mälupulgale panin selle faili ja siis läksin sellega sinna printerisse, ikka sama probleem. Nii et tuli siis programm käivitada alati administraatori õigustega, siis sai ka väike skript loodud, et kui programm käima läheb, siis võetakse minu kui administraatori õigused ja antakse siis sellele rakendusele. Et ei ole lihtsalt see, et iga kord ma pean toksima seda parooli. Et sellega saime siis selle mure lahendatud. Alustasin siis infominutitega, et erinevatele kooliastmetele, kui see sai tehtud, siis sai kohe õpetajatele tehtud sõike lühikoolitus, et sai ka esimesed probleemid ära rääkida, mis tekida võivad. Ja väga palju küsiti just ka selle printeri kohta ja selle Eesti 2.0 projekti kohta, et ka sellest tuli natukene pikemalt rääkida. Ja infominutid, milles see siis koosnes? See koosneski tegelikult lihtsalt selle 3D printimise ja tehnoloogiat siis tutvustamisest. Et millise tehnoloogiaga meil see printer on, nendest filamentidest sai räägitud, et need materjalid erinevustest ja ka programmidest, et mis programmiga siis alustada, kas Solid Edge'iga või võttagi see Tinkercad, mis on algajatele see kõige parem variant praegu. Nii et see sai siis kõik läbi räägitud. Ja loomulikult ka, et kuidas printida, et ei oleks niimoodi, et õpilased igakord küsiks, et mis nuppu ma nüüd pean vajutama, et mida ma nüüd pean tegema, et see sai ka kõik ilusti läbi siis vaadatud. Rõõmud. Printer on meil siis tänaseks pidevalt kasutuses, et mina olen poole kohaga seal tööl, nii et igapäevaselt ma seda printerit seal ei õpilastega ei kasuta, aga alati, kui tööpäev läbi on, panen sinna mingisuguse mahukamasja printima jällegi õpilaste jaoks, nii et pidevalt printib.
hästi palju huvilisi ja just ütleme siis nii, et nooremate seast algklasside õpilased on need, kes tulevad nii kui vahetund hakkab, kõik tormavad klassi ja just ise mõtlen, et vahetund, et saab natukene puhata, siis see tund tegelikult alles hakkabki. Et jälle õpetaja, kas ma saan midagi printida. Et isegi kui printer printib, ikka tahavad printida nagu. Et jah. Ja väga palju ollaksegi koolis, et õpilane, kellel on tunnid, saavad kell kaks läbi, tema tuleb arvutiklassi ja lihtsalt istub selle teeb ja nokitseb, et tahaks ka juba koju minna, nii et isegi kella viieni on väga, väga paljud õpilased siis koolis olnud. Tegime ka sellise asja, et kui õpilane tahab väga suuri asju printida, mis siis võtavad, kulutavad nagu palju materjali, et siis oleme mitte siis koolimaterjalidest seda võimaldanud, aga oleme võimaldanud siis osta enda selline filamendirull, ei ole üldse kallis ja väga paljud õpilased on just nõus sellega olnud ja kas või mitme peale ostnud. Et siis nad saavad tõesti teha sellised suuri objekte, nii palju siis kui printeri mõõtmed nii-öelda võimaldavad. Et tuleks siis kooli ja oma filamendirulliga. Siin on üks näide pingpongi pallist. Et samamoodi meil on olemas pingpongi laud kolmandal korrusel ja siis õpilased seda väga kasutavad ja pallidega on see, et lähevad katki ja kaovad ära, et oleme siis lihtsalt katsetanud. Selle palli miinus on see, et kuna materjaliks on PLA, siis ta väga vastupidav ei ole. Et arvatavasti ABS-iga tuleks see asi palju töökindlam. Et mõned tugevamad löögid ja lihtsalt läheb katki. See on mitme värviliselt tehtud. Et siin on ka nüüd erinevaid võimalusi, kuidas seda teha. Meie olime sellised, võib-olla ei teinud seda asja nii nagu peaks, me lihtsalt võtsime ja lõikasime tangidega filamendi juppi ära ja panime uue sinna sisse, et printimise ajal siis, et printimist ei katkestanud. Et see käis kõik jooksvalt. Põnev, väga põnev oli. Probleemid? Esimene on selline probleem, et ma ise ei ole endale midagi printida veel saanud, et kogu aeg õpilased printivad ja teevad, et tahaks ka midagi huvitavat sealt printeris siis välja printida. Ja üks probleem, mis on nii-öelda siis printitakse aega. Ehk ma tahan sellega seda öelda, et õpilased tahavadki, et hästi kiiresti see asi valmis saaks. Et nad ei ole nõus ootama kahte tundi, mis nad teevad selle asja väikseks. Et lihtsalt, et saaks nagu kiiresti valmis. Ja mõelge nüüd, et kui õpilane tahab endale käe võru, teeb selle hästi väikseks, mis välja tuleb, sõrmus. Et lihtsalt ei saa seda kasutada. Ja väga suur probleem ongi just nendest suurustest ja nendest telgedest aru saamine, et mis see X-telg on, mis see Y-telg on. Ja samuti ka siis mõõtühikud, et sentimeetrid, millimeetrid, et seal ütleme neljas, viies klass isegi kohati nagu ei pane neid suurusi asju paika. Et näitavad näppudega, et tahaks nii suurt, aga siis küsingi, et palju mitu millimeetrit see on see nii suur, et paneme need parameetrid sinna programmi ja siis täpselt nii suur see asi tulebki. Et selle õpetamine on ka olnud siis vajalik. Ja printeri enda anomaaliad, et siin on ka mõned pildid. Kindlasti võib-olla mõni, kes on rohkem printinud, on kogenud sellist asja, et see ekstruuder tuleb täiesti laiali lammutada, et seal on mingisugune selline ummistus tekinud, mida ei ole võimalik muul moel siis lahendada. Nii et õnneks on kõik väga lihtne. YouTube'is on ka videod olemas selle kohta. Mina hakkasin kohe lammutama ja õnneks sa ilusti kokku ja see töötab edasi, et ühtegi kruvi ega sellised asju selle lammutamise puhul ei ole vaja lahti keerata, et tõesti nagu mugav. Buildplate'i kalibreerimisega on ka mõningorda anomaaliaid olnud, et nagu siit pildilt näha on, et soovitab keerata seda nuppu, mis selle plaadi all on, aga samas see vahe selle ekstruuderi, ütleme siis selle otsa ja plaadiga on üle sentimeetri ja sealt nuppust ei saa lihtsalt keerata teda nii palju, et ta sinna sentimeeter sinna siis vastuleks või siis vastupidi. Et see on nagu, ma ei tea, miks see nii on. Nii et siis tuleb alustada lihtsalt uuesti ja loota, et seda see enam ei kordu. Kuhu siis edasi tahaks liikuda? Et siin eelnevalt küsiti ka, et kus seda siis mis aine raames kasutatakse, Saue gümnaasiumis ongi selline asi nagu 3D modelleerimine ja tootearendus, et selle raames tehaksegi siis Solid Edge'iga ütleme siis 3D mudeleid ja võimalusel on siis õpilastel võimalik see siis ka välja printida, nii et täiesti selline aine nagu tootearendus on Saue gümnaasiumis olemas. Paldiskis seda ei ole,
et on ka see tööjõu, ütleme, puudus, et ei ole lihtsalt täiskohaga, ütleme siis õpetajad, kes sellega tegeleks, et mina olen seal poole kohaga ja siis põhikoolil annab ka väga väikse koormusega õpetajatunde. Nii et aga muidugi võiks ja nüüd ongi meil siis temaga kahe peale selline mõte ka, et võiks hakata elektroonikat Hiinast tellima ja siis 3D printeriga, praegu veel ei ütle, mida printima, et siis 3D printer, ütleme, sellised korpused ja elektroonika kokku panna ja vaadata, mis siis ägedat sündima hakkab. Ja kindlasti kaasame ka siis õpilasi sellesse projekti, et saab nagu päris huvitav asi olema. Hetkel on minu poolt siis kõik, kui on küsimusi, siis võite julged küsida. Praegu on teil hea võimalus küsida, kui teil on oma kooliselt mingit küsimusi 3D printeriga. Lihtsalt üldine küsimus, et kas praegu siis õpilased printivad netist leitud asju? Õpilased printivad, väikesed õpilased jah, printivad netist leitud asju, eriti sellised asju, mis on, ütleme, multikatega seotud, arvutimängudega seotud ja samuti oleme õpilastega, ütleme siis põhikoolis ja gümnaasiumis võtnud natukene arvutiõpetuse raames siis ka 3D printimist, kus nad on Tinkercadis siis teinud endale mingisugusi kujukesi. Et alustasime võtmehoidjatest ja ütleme sellistest koolimeenetest, et siin õpilased on väga leidlikud ja see sama logo, mis siin taustaks on nad siis pildikujul võtnud ja internetis on selline nimen peast ei mäleta selline portaal, mis konverdib selle pildi siis põhimõtteliselt 3D mudeliks. Nii et sellest logost oleme siis teinud ka 3D mudeli ja seda oleme siis kasutanud, ütleme, koolimeenet välja printimisel. Et ise ma mõtlesin, et tuleks see kõik joonistada sinna 3D siis, ütleme, programmis, aga on olemas jah selline konverteerimist tarkvara, mis siis lihtsalt pildis teeb, mitte nüüd kõige paremini, aga teeb 3D mudeli. Nii et me lihtsalt jah, et ka siis kooli, ütleme, tundide raames oleme siis jah õpetanud ka õpilastele natukene modelleerimist Tinkercadis. Meil küsimusi? Vabandan, et jälle küsin. Et tootearenduse kui õppeaine eesmärk, kas on kuidagi arendada geomeetrilist taju või ühesõnaga ruumilisi kujundeid ja reaalselt tekitada? Jah, see on täiesti eesmärk ja põhimõtteliselt see eesmärk on selles mõttes ka natukene suurem, et just populariseerida seda tehnoloogiat ja et õpilased läheksid ülikooli. Ja see on ka väga hea näide, et väga suur osa gümnaasiumil õpetajatest on läinud tänu sellele just tehnika ülikooli siis. Et selles mõttes on väga hea meel selle üle, et nad näevad, mis see endast kujutab ja nad võib-olla ongi paljus kinni just selles, et nad ei julge sinna minna, sest nad arvad, et ma ei tea, mis nendega hakatakse seal tehnika ülikoolis tegema, et ei, et see ei ole nagu minu jaoks. Aga nad saavad sellest aimu ja siis on nii-öelda lihtsam ja lõbusam sinna tehnika ülikooli minna. Nii et vähemalt nüüd viimane lenn, mis oli vist 16 õpilast, läks siit tehnika ülikooli just sellist modelleerimist ja arhitektuuri ja sellist ainet siis õppima. Nii et on kasu. Nii, aga kui rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh! Väike aplaus!